Damag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera, ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damag Radyo Sagada. Naimbaga aldaw iti Antiro Sagada, Mountain Province ken Cordillera. Siyak ni maing kat itang oras manon di pa nakaipasangbay ti programa ti Radyo Sagada, Saturday News Review itang July 4, 2026. Salamat iti panagdengeg yung bayat iti panakaibingay ti damdamag an ornong itang lawas. At to'y dagiti ulo ti damdamag ken ti detalyena. Munisipyo ti Busaw nangabak iti duwa nga EMB Car Award para iti Solid Waste Management. Anak Bayan Kalinga kalikagumana ti Kapya Kalpasan ti Tribal Clash. Sa 10 ken 7 nga munisipyo ti makikumpetensya iti 2026 Search for the Best Tourism Village sigun iti Department of Tourism Cordillera. Irugi ti DA ti cloud seeding bayat a bumabati level ti Danum ti Magat Dam. Baro nga income status saan na nga ipakita ti rural poverty sigun kadagiti Manalon. LGBTQIA+ nga individual mabalindan a legal nga gadaptar ka solo parents sigun iti NACC. Presidente Ferdinand Marcos Jr. sinabat ti protesta iti panagbisita na ijay Canada. EU idurdurunda arepasuan ti Philippine Human Rights Record sakbay ti trade deal. Kitatoy dagiti detalye dagiti damdamag para itang aldaw. Dua pa madayaw tinaawa ti munisipyo ti Busaw, manipod iti Environmental Management Bureau Cordillera Administrative Region, kabayatan ti 9th Environment Summit gapu iti na isang sangayan, apan nagregat na iti panang imanihar iti solid waste. Nabigbig ti munisipyo gapu iti Green Enterprise iti waste management para iti waste diversion ken sanitary landfill operations. Dagiti pamadayaw ket inawat ni Menro designate Dalay Anawi iti nagan ti lokal a gobyerno. Sigun iti gobyerno municipal ipakita ti panakabigbig ti waste diversion initiatives ti Busaw, pakairamanan ti battle crushing, eco-brick production, recycling activities, ken nagtultuloy a panang tungpal na kadagiti sanitary landfill operation standards. Pinareawan ti LGU ti Municipal Environment and Natural Resources Office sa Barangay Partner Agencies kan residente gapu iti kinaornos kan ti panagkumitda amang salaknib iti aglawlaw. Iti sa balimot atamag, inawagan ti Kalinga Chapter ti Anak Bayan, ti Dagos a panagpatingga iti saan a panagkinaawatan iti nagbaetan, ti tribo ti butuagan iti Sadanga Mountain Province, kan ti tribo ti Butbut iti Tinglayan Kalinga. Kalpasan da ito iti panakatay ti Maysa Sibilyan, kabayatan ti Rinupak iti Hunyo 27. Ti panaglaban a nainaik iti nabayagan saan a panagkinaawatan iti budeng ti daga ken Danum ijay Mount Icar no sa dinno kat natay ti maysa kamang ti tribo ti Butbut. Iti maysa statement inipkas ti Anak Bayan ti panakiladingit daw gapu iti panakapukaw ti biag ken panagsagaba dagiti apektado a komunidad. Kinuna ti grupo ti panangsupiyat ket panagsupiyat ket nangdangran iti pangkabiyagan dagiti tattao, seguridad ken edukasyon dagiti agtutubo.
Indagadag ti anakbayan kadagiti otoridad nga investigaranda dagiti ramot ti riri kan agbirok da iti agbayag a solusyon. Bayat nginawagan dati duwa nga grupo nga isublida ti talna. A kinunada nga awan na nagungunada iti manuatawan a panagdadangadang kabayatan na nangiboon nagiti pulis kadagiti security forces tapno malapdan ti adadupay a kinaranggas. Bayat nga agtultuloy ti saritaan ti kapya dagiti opisyal ti gobyerno ken panglakayan ti tribu. Di sa bali adamag sangapulo ken 7 nga munisipyo ti makikumpetensya iti 2026 search for the best tourism village sigun iti Department of Tourism Cordillera. Ti programa kata mangiton tandudo iti sustainable tourism, cultural preservation ken panagduras ti komunidad kadagiti rural areas. Karaman iti entries ti Sagaysa, Manipod Abra ken Ifugao, Tigtalo Manipod Benguet ken Kalinga ken 7 Manipod Mountain Province. Kinunan ni Regional Director Jovita Ganongan at ti programa ket saan nalaeng nga bigbigan dagiti komunidad amang pasayaat iti tourism potential babaan iti technical guidance. Makaawat dagiti mga bakiti cash prize nga umabot iti maysa a milyon a pesos karaman ti tourism promotion ken capacity building support iti agdama ket agtultuloy ti assessment dagiti entries. Di sa bali adamag, rugyan ti Department of Agriculture, ti cloud seeding operations iti Rabaw ti Magat Dam Watershed, ita a Hulyo, tapno makatulong amang paadu iti tudo, bayat nga agtultuloy a bumaba ti water level ti dam. Inlatang ti DA ti 30 nga oras ti panagtayab para iti operasyon nga agtutuloy agingga iti maudi a lawas ti Setyembre depende iti kasasaan ti panyempo. Ti panggap katapno mapaado ti sumrak adanom para iti irigasyon ken hydropower. Manipod iti malem ti Miyerkules ti level ti danom ti Magat Dam ket adda iti 164.56 a metro. Impact da ti National Irrigation Administration ang mabalin na dumanon iti critical level 160 a metro iti uneg ti 5 agingga iti 6 nga aldaw no agtultuloy ti na mag-aapanawan. Mabalbalakadan met dagiti mannalon asaan pay nga agmula. Itantan ti panagmula tapno maliklikan ti panakapukaw ti apit gapu iti limitado a danom ti irigasyon. Nang rugimat ti NIA iti rotational water distribution system ken makipagtrabaho kadagiti daddu mga ahensya ti gobyerno tapno mangipaay ti kanayunan a suporta kadagiti apektado a mannalon. Iti maysamat adamag, kinunati grupo dagiti mannalon a kilusang magpubukin ng Pilipinas asaan nga ipakita ti baro nga upper middle income country status ti Pilipinas tirigat asang sangwen dagiti mannalon ken mangalap nga agtaltali na karaman dagiti kadagiti kakurapayan a sektor iti pagilian. Kinunati grupo at ti income classification ti World Bank ket naibatay iti average national income ken saan ang mangipakita no kas ano ang mabingbingay ti kinabaknang kadagiti Pilipino. Inayo na nga adu aman nalon ken mangalap yag tuloy ang may pasangsangoy tinababa amatidan umad adu a gastos iti produksyon nababa a presyo ti farm gate ken limitado a suporta ti gobyerno. Dinakamat ti KMP ti datos ti Philippine Statistics Authority ang mangipakita nga iti 2023 ket 27.4% ti kinakurapay dagiti mangalap bayat at 27% ti nai-record dagiti mannalon. Isukaraman da kadagiti kakurapayan a sektor ti pagilian. Indagadag ti grupo nga ipangpangluna ti gobyerno ti panakaiwaras ti daga na saysaya at a presyo ti farm gate, subsidy iti produksyon ken napigpig sa suporta para kadagiti mannalon ken mangalap imbes nga pamaysada ti baro a klasifikasyon ti matkedan ti pagilian.
Iti may sa damag kinunati National Authority for Child Care wenno NACC. At dagiti kwalipikado nga individual ti LGBTQIA+ ditoy Pilipinas ket mabalin a legal nga agampon kadagiti ubing ka solo parents babaen kadagiti agdama alinteg. Iti panagsalita na kabayatan ti LAFOR Band Pride Philippine Festival iti University of the Philippines Diliman yan NACC Executive Director Attorney Gabi Concepcion ket kinunana ti panagampon ket naibatay iti kabaulan ti maysa nga aplikante ang mangipaay iti natalged na ayat ken natalged a pagtaengan uray anya ti sexual orientation wenno gender identity. Iti babaan ti Republic Act number 11642 dagiti laeng single LGBTQIA+ nga individual ti mabalin nga agampon gaputa saan pay nga ipalubos ti lintag ti Pilipinas ti same-sex marriage when a joint adoption dagiti same-sex couples. Pinarikta pay ti NACC ti publiko abigbigen na dagiti pamilya ket addaan iti naduma-duma a forma karaman dagiti solo parent, adoptive ken LGBTQIA a pamilya, bayat nga inpaganetget na ati kasayaatan nga interes ti ubing ket agtalined akang runa na prioridad iti tunggal kaso ti panagampon. Nagprotesta met dagiti progresibo a grupo dagiti Pilipino Human Rights Advocates ken Solidarity Organization si Tiruar ti Philippine Consulate ijay Toronto tapno kontraan dati pa nagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Adda ni Marcos Jr. ijay Vancouver para iti pa nakisarita na ken ni Canadian Prime Minister Mark Carney may papan iti pa nakapapigsa ti economic ties. Nupay kasta kinunadag iti agprotesta apanggap ti panagbisita ti panang pauneg iti korupsyon, panang palaway ti militarisasyon, ken panangitandudo kadag iti katulagan na pabor iti ganganaet nga interes nga miti umili a Pilipino. Dinalaw matimayan Toronto ti presidente kapu iti panang bus-bus na iti minilyon a pisos iti panagbiyahe na iti sa bali a pagilian bayat nga adwa Pilipino ti agtultuloy a makitang dangadang iti nangato a presyo ti gasolina na baba a sweldo ken yumat ngato a gastos iti panagbiag. Kinunapay ti grupo nga adu dagiti adda iti balasi tao a Pilipino ti agtepel iti rigat a kasasaad ti panagtrabaho tapno masuportaran ti pamilya. Kabayatan na kinontra ti Canada-Philippine Solidarity Organization ti baruan na pirmaan a status of visiting forces agreement. Winisolve ken nay plano dagiti economic deals iti nagbaltaan kitwa pagilian. Kinunati grupo at dagitoy a katulagan ket kang runaan na makagunguna kadagiti interes ti negosyo ti Canada ken Amerika ken dagiti leader ti Pilipinas bayat a mapaadu ti militarisasyon. Impakdaar da pay dagiti trade deals ket mabalin amang dangran ti agrikultura ken industriya ti Pilipinas ken mangpakaro iti panakadadaol ti aglawlaw ken panakagundaway dagiti indigenous lands iti Canada. Iti sa balimat na damag, idurduron dagiti human rights groups ti European Union nga istudyaran ang nalaing ti kasasaad ti karbangan tao ti Pilipinas sakbay nga umabante iti naisingasing a free trade agreement. Kinuna dagiti grupo asan pay ang nasulbar ti gobyerno dagiti issue kasi ti extrajudicial killings panangatake kadagiti aktivista ken kinakurang ti panangsungbat. Nagpakdaar ti panang aprobar iti trade deal nga awan ti napatag a reforma ket mabalin na pakaruon na ti sitwasyon dagiti mangmangged manalon na insigudan nga umili ken human rights defenders. Nasurok duwa nga pulo nga European Civil Society Organizations tinang-awag met iti EU ang mangisiyangkat iti independent na panag-assess iti epekto ti karbangan tao sakbay ang maipinal ti katulagan. Nagsubli ti negosasyon para iti EU-Philippines Free Trade Agreement ita-atawan kalpasan ang nasuspindi iti 2017 gapu kadagiti pakasitnan iti karbangan tao. Kada iti matkapagayam, ti malpasan ti damdamag radyo sa kada Saturday News Review para itang aldaw.
Manensyak ni Maing para iti Radyo Sagada, madana tayo tutunggal may sa iti natalgad na naanayas kan napatig nga weekend. Stay tuned for more songs on air.